Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, drug test sa barangay San Francisco, siyudad kang Naga, saro nagpositibo. LGU Naga nagresibe ng donasyon na gadgets na magagamit sa panahon ng kalamidad. Mga naghahabal-habal sa Naga, pinapamonitor ni City Councilor Omar Benefe sa PNP as in PSO. Revitalized police sa barangay, nagkondusir nin libreng medical mission sa Sangay, Camarines Sur. Diyos marhainang hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Aabuton sa 1 milyon pesos ang kantidad kan gadgets na pinagdonar sa lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga na magagamit sa panahon nin kalamidad. Haramon naman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Sa pocket work sa mga devices na magagamit sa panahon ng kalamidad, hulit ang mga gadget kinababalihan kang rain gauge, asin pagsukol kan paglangkaw kang tubig sa salog, asin sa Things PH ang platform na gagamiton para mabasa ang mga datos na natitipon ka nasabing mga kagamitan. Ang gabos na ini pinagdonar sa lokal na gobyerno kang Naga. Suzuki Maria Raisa Isaac Orbon, Chief Marketing Officer kan Pocket Works, asin co-founder kang Things PH, ang gadgets na ini ang may koneksyon sa lambang saro. So ining joint project na ni, we are donating IoT disaster management solution. So ibig sabihin, ini po ay mga devices or solution para ma-monitor ang baha, ma-monitor, magkagawa kita ng alert, kung sorry, magiging baha. And then, nag-donate po kami ng rainfall devices. Ano yung pong rainfall is na ma-monitor ang volume ng tubig kang rainfall. And pwede tang makorelate ang rainfall data sa flood data. So kapag araw ka ni ang volume kang tubig, kang rainfall, most likely pwede na magbaha. So ang IoT po kasi, or ining dinidonate me, is para makagather kita ng data na ang city is more than just, ngunyan kaya mas reactive kita eh. Ngunyan, with this technology or IoT or ining dinonate me, magiging proactive kita. Kasi through time, makakakolekta kita ng tamang datos. Ining datos na ni ang inaapod ng big data na magagamit kang syudad para makapag-create ng mga programa, policies, response, even disaster management programs para mas mabilis tang, imbis na mas dakula ang damage kang disaster or typhoon. Igwa kitang tamang responde. Bako lang responde, but nagiging proactive kita, dakol kitang initiative. Ang mga gadgets na ini makakakolekta ng datos na dain na kaipuhan ang manumanong sistema, hulit na ini internet connected. Para kay PJ Ligaspi, Investment Promotion Officer kang LGU Naga, dakulang pakinabang ini sa syudad. On a city level po, nagagamit po ining Internet of Things din, ining technology na ni, para ma-measure po si mga data without manually retrieving this data. No? So, using the needed infrastructure, pwede na pong mag-gather po ining mga devices ning data and automatically makaka-receive na po ng insights ang city. Presente man sa aktibidad kasubagong aga si Mr. Rene Gumba kang Public Safety Office, Erning El Camil kang CDR Rarimo kang lokal na gobyerno kang Naga. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang Public Safety Office as in City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nag-identify subuot kan mga lugar sa siyudad ning Naga kung saan dapat ibugtak ang nasabing mga devices. Susuki Mr. PJ Ligaspi, Investment Promotion Officer kan lokal na gobyerno kang Naga, na purbara na subuot ang mga gadgets na pinag-install asin nakaka-resibi na inining data. Si mga devices, no, si mga rain sensors, na-deploy na po yan sa si ano ta po, COMSEN po or si Public Safety Office po ang nag-identify, no, and si CDRRMO nag-identify kung saan strategically dapat so na-deploy na po siya, napahiling na po, so nagagamit na po siya, so nakaka-receive na po siya ng data. Padagos sa mga bareta, matapos na maipublikar sa sarong periodiko digdi sa Naga ang ordinansang nagdadagdag ng 3 pesos sa regular na pamasahe sa Trimobile sa syudad ni Naga, kung saan ang dating 12 pesos ngunyan 15 pesos na
ang regular na pamasahe sa Trimobile. Susog kay City Councilor Omar Buenafe, pwede naman subot ining ipasunod sa syudad ni Naga, alagad mas marhay kung may taripa subuot na iluluwas asin nakapaskil sa mga Trimobile para magsirbing giya sa mga pasahero. And ipublikar na. Kaya pakalipas po kanina ko yan. Nagpirangal daw naman. And pwede nang po na ng implementasyon. Kay Kuan lang po na ang satuyang SEPIO mag-provide maning mga nararapat na dissemination, saka itong fare matrix na dapat ilaag dyan sa mga pampasahirong sakyan na Trimobile para aram kang mga pasahero ang tamang singil, ang tamang pamasahe. Mientras tanto, mga single motorcycle na ginagamit bilang pampasada o mas bistado sa apod na habal-habal, ipapasitar ni City Councilor Omar Buenafe. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kinumpirma ni City Councilor Omar Buenafe, Chairman kang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod kang Naga na may kasugon siyang bantayan ang mga nag-uuperar ni habal-habal o single motorcycle na ginagamit pampasaherong lulunadan. Kasabay kang pagpatanid sa publikong naglulunadigdi, dahil subot sinda dapat magsakay hulita ini illegal. Actually po, saruin sa mga pinapabantayan saruman sa tinatawantang warning ang mga nagpapatronize kani na dapat sinda kayan dahil in the first place illegal yan, maayo sindang kasiguruhan dyan pag may mangyari, and mayong tamang recording dahil man nga ni autorisado, and kung may mangyari dyan na dinara sinda sa ibang lugar na bako man sa indang destinasyon, saro yan sa mga dakulang risiko sa inda. May mga barangay sa siyudad kang Naga na igwang nagpipick up ng pasahero gamit ang habal-habal. Plano niya ni City Councilor Buenafe na ipahiling ini sa mga members kan PNP asin sa Public Safety Office. Ipapacheck na po yan sa mga enforcers sa PNP pati sa PSO para kung kailangan purundoon yan or aprehenda ron. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, naghagad ng pagtugot sa Sangguniang Panglungsod kang Naga si Mayor Nelson Ligacion para makipag-olay sa mga may sadiri ng lote sa siyudad ng Naga na aagihan kan mga bubukasan na tinampo. Susog ki Vice Mayor Nene Diasis, dakol kaya subuot na mga road openings ang mangyayari sa Naga na may aagihan na pribadong lote na kaipuhan makaulay. Bako Manhinaga, nag-request siya na kung itong mga aagihan na mga properties, magkaigwa siya ng authority na makiulay duman sa mga owner kang mga properties. Sa pagbabalik kang Newsbreak, drug test sa barangay personnel as in opisyal sa barangay kan San Francisco, Siyudad ng Naga, saro ang nagpositibo. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, saro ang nagpositibo sa ginibong drug test sa mga barangay personnel asin barangay officials kan barangay San Francisco, siyudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Miyembros kang sangguniang kabataan kang barangay San Francisco, siyudad kang Naga, mga barangay tanod asin mismo ang barangay council sa pamamayo ni punong barangay Efren Nepomuceno ang nagpasairarom sa drug test kasudma sa runglakdang ini para maaraman kung igwang barangay official o personnel ang involved sa paggamit nin illegal na droga o rugnata drug cleared barangay ang barangay San Francisco. Siguro kay Puad po talaga na dapat ang gabos na barangay kan syudad, magsagibo kayo ng nasabing drug testing. Ikadua, bilang sarupong drug clear barangay sa kong barangay, talaga pong taon-taon na ginigibo ko po ini. Tanganing mamonitor ta po kung talagang may nagdadanay na paggamit kang illegal drugs sa kuya pag-iriba. Sa pagluwas kang resulta kang ginibong drug test, saro subuot ang nagpositibo sa paggamit nin illegal na droga. Ay ko pong saro, ikaw pong nag-positive na saro, tanod po siya. And then sa katunayan nga po para matawan-tawan po ng protection na hindi man po ma-akuan sa identity, maut ko po na makaulay siya as in kan chairman kang peace and order na ililive of absent po siya ngunya na effective po February 1 hanggang sa maka-recover as in mag-negative po siya duman. Kung mag-negative sa confirmatory test ang nasabing barangay tanod, andamang giraray akuon sa trabaho ni punong barangay ni Nepomuceno ang nasabing persona. Alagad kung uturon pa ang pag-involto sa illegal na droga. Pero ang kaipuan, dahil na po maulit, dahil na po iniwautro dahil pag-araw po kaya na mangyari pa ni, may kaabutan po siyang bakong magayo na sistema. Pwede na po talagang ihaliw na siya, asin maagi na po siya talaga duman sa pag-rehab sa iya, pag-rehab. Iyo po. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inamin kan barangay tanod na nagpositibo sa ginibong drug test kan barangay San Francisco kan Sudma na ang empluensya kan barkada ang nagtulod sa iya para maggamit ng illegal na droga. Para man sa ama kan barangay San Francisco na si punong barangay Efren Nepomuceno na iwasan na ang arog kaining klaseng barkada. Siguro po, minamaut ko po ang pakiulay ko sa iya na rayuan niya na yan as in magbago po kung talagang nagagamit siya. As in ang saro po kaya sa dahilan, pero naalok man lang po dahil siya. First time. Oo, naalok man lang po dahil sa kang barkada. Kaya sabi ko po nga yan barkada kung may pwede. So, iwasan na. Ilalaga niya ako sa araw kaning kamugtakan. Sa iba pang bareta, an kawaranin sa diring lote para mabugtakanin barangay outpost ang nahihiling nakadipisila ni punong barangay Monico Arevalo para madagdagan an sa indang barangay outpost para magtaunin seguridad sa mga residentes kan sa indang barangay asin sa mga nagaagi sa indang lugar. Susug ki Arevalo, magkakaigwalang sindanin matutugdukanin outpost kung may madonar sa indanin lote. Regarding sa pwesto niya, ang triangle lumay sa diring daga, actually, PNR situations kami, unless na may magtao sa muling pwesto na private o tataan kami ning lugar. Ang aram ko po garo si pwede man sabihin si Bensya, tataan kami ning lugar para maging outpost duman. Adi ko figure on process pa po siya. Sa satuyang police report, pinag-ibahan kan tropa hali sa Camarines Sur 1st Provincial Mobile Force Company na parte kang revitalize pulis sa barangay ang grupo ni Barangay Kapitan Paz Comprado kan Barangay Kilantaaw kan Banwaan in Sangay Camarines Sur para magkondusir nin libreng medical mission. Ang nasabing grupo na pinamamayuhan man ni Police Captain Rick Rejanales na may obhetong mairani sa komunidad ang serbisyo kan gobyerno.
Padagos sa mga bareta. Orientation para sa second-year students kan NCF Criminology Department pinagkondusir. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Ngunyang puruunan na naman kan bagong semester, nagkaigwanin orientation ang College of Criminal Justice Education para sa mga second-year students. Ang aktibidad pinagibo para may orient utrosinda manungod sa mga pinapautob na regulasyon kan eskwelahan asin departamento. Sigun sa organizer na si Jane Quizon Alba, importante ang araw kaining orientation tanganing mabisto kan mga estudyante ang mga bagong faculty. Dapat araw din sa inyong mga bagong faculty members, araw din kung sisay na ang malay mo nakakasabatan na so malay mo dahil pa nare-respeto, dahil natatawa na ng pansin. So at least aware sila sa na itong mga tao na ito. Kabali sa orientation ang pagpaliwanag kan mission vision as in organizational structure kan Naga College Foundation. Apwera kaya nagkaigwamanin man iba-ibang pakawat para mas maging maugmaan na sabing aktibidad. Para man kay Earl Belmar Dasian, sarong second year student, nagtataong awareness ang aktibidad na ini para sa saindang mga estudyante. For awareness na din, bako lang po para sa ko, syempre para din sa majority kang estudyante since may bago po kaya kaming grading system na naganap and saro na po duman ng ang dako lang porsyento sa examination and siguro po kaya po hantong madiscuss since may maabot na po kaya kaming qualifying examination in the end of semester. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Asin yan ang mga bilang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.